United for Change and Uplift for Youth pu athepi anponsi ingdeng pho Karbi Youth Development Association mate KYD amahang kethek arni katalon pon. Aru niphai krepho arni naro porphai krehini malom pen Diphu Central Range mate Forest IB along ingdeng pho KYD amahang kethek arni katalon pon. Kedamtang Aru niphai krepho arni ningkan suri hini ra kresirkep aningkan Karbi Youth Development Association amahang patheksi pining anke ningkan pho plengsi ahin kedok sitame ingthan pon. Bangso katalon pon amei along KSA, KUYA, KIPO, UKA lapen LYDC, YAAC, AJDSYDC, Anti Corruption atum pen chetongdunsi mei ardi pidun. Halapu KYD ameiphu Mindar Tungjang pen pherangke athengno kaningje pon ke nelitum bangso asong mate KYD keseng pon nangkok alamthe ke jasemet pet Karbi arat akar-i Article 244A mate Hemprek kangthim kachehang alongsi cherap chetodunji lapen Karbi riso ejang atum lo kacharli ahin anat kapaphrangdunji along ta cherap chetodunji puta pherangke athengno ningje pon. Lapen Karbi Anglong voreng amo mate voreng avarsai non kedotang an penta paduthu-o nangji lang ansose voreng avarsai pangdangthu nangji lapen methang arleng aphan piponpik nangji puta Karbi Anglong Autonomous Council aphan chohang pon. Report, TK News. Ino, lapen mo bang tulang pute anle mo lipat pon tulang. Hai, yang pute beli mo mati kan itu mati apor kan itu lo, tapi program-program apa yang kita itu, ya, Pak. Secretary President si phinoi. Secretary President to, Secretary, bang President to. Chechak phin dun noi. Amahang pu, MC Angcho lapen alangli a-secretary, assistant, alangtum member ko-an lapen nelitum pini ladak kachetong, Central IB, Forest along nelitum kachetong, organization pen chenglok, KSA pen chenglok, asong kaprek kaprek amahang pu atum aphan sitame nelitum kachopha pon along nangchetongdunlo lapen ke nangchetongdun alang organization atum aphan sitame alanglitum aphan ta kurvangthu padunang lapen patemnang. Lasi neli an lam kethan pajirmi-o, di pu ke thekthe sitame nelitum aningkanvang sitame amahang kethek ke talon pon nangkok. Athema monit atum pini det tahai. Amuk asong atum ke koson ode, kopi abirta ode, kopi enama ode tahai. Lasi la birta. Itum activity ke kopilo pulo tangte, lahai ilitum birth anniversary kebi pon, lapen ke pene dharna ke, kedo pon, lapen kechokche along ilitum kejongdun thek, kechokche along kachesong thek, lahelo ilitum organization kepaphrang mate ilitum organization kechepangtang mate isi kepaphrang pon nangthek, lapen ilitum activity ke lahai helo. Lasi ilitum pini asonson itum dak Forest IB along komat ajoine si itum chetong longlo, lapen komat ajoine si ilitum dak pini chethek chethek longbomlo thailo sitame, komat ajoine si itum pini lapuan itum elong vet adim chingrum chetong long pen itum raje mumang chethek longlo pulo tangte, Karbi Youth Development Association amahang kethek arni katalon ilitum aphan kechupha pen pon ajoksi ilitum pini chetong chingrum longlo. Lasi ilitum ajat akesung ahut non pini ke isi ning arong arni, mahang kethek arni pulo tangte non hejong ilitum cake setame kedok akethu than pen ilitum chokruilo, itum dumisenlo. Ere inghu keso nangpo abangke chetherak meme khangjang. Setame ilitum song angbong setame la lapu ilitum chipupe pinsi chesonglo, kadokave tame ning isipet dolo, lapen ajok ilitum kachesong setame almost kechun asonsi ilitum chetheklonglo, setame ilitum akemang non puta chunchelang, lasi lahai aputhak tame ilitum chesong ponbom nangji, and kevangjilang arni kadokave akam alam along an setame ilitum la Karbi Youth Development Association pen keja akam pule punon ba kaprek kaprek non ilitum kachetong organization do-an atum keja akam pusitame ilitum kaike tame backbone ilitum anung nathu kaike ta archak dunsi arjap dunsi ilitum ajat akam tame ilitum kepaplengji aphan ilitum chesong nangji pusi neli ahin pen pini nanglitum kadokave aphan choningri. Lasi neli ahin pen kaprek kaprek jumisen jumisen alam ilitum neli nanglitum aphan than. Alam ke do-elo, tame neli chek kachesik me-et pu kali. Apotsi neli the tini pen ningje pen neli than pachini pon-ikpo. Lasi aphrangsi abangke ilitum hamphang asong atum do-an setame keklem kedam mate itum kaprek kaprek asai angdeng along setame ilitum labangso isivet arjap thip pen keklem kedam ponji do-an setame ilitum klem pon nangpo. Lapen aparta ilitum akhei kesung along setame la-an sose ilitum arjap dun thip pen klem dam nangpo. Lapen te ilitum akhei along kesung along setame hamphang asong do-an setame cherap cheto pen pulote ilitum kechunche labangso Karbi Heritage pu abangke matha unji. Apotsi ilitum labang cherap cheto do pensi ilitum ajat asai angdeng setame unpo. Lapen ke non hejong ilitum lahai kaprek kaprek a-burning issue along setame ilitum keklem pon nangji asai angdeng do, lahai setame ilitum cherap cheto pen ilitum klem pon nangpo. Lasi neli lamthe setame bading avelo, la-an ningje pensi neli lamthe. The President of Karbi Youth Development Association. Before saying anything, I would like to thank the President of Karbi Youth Development Association for inviting me in this special occasion. And not only that, I would like to thank all the great leaders of various organizations for coming and attending on today's fifth birth anniversary of Karbi Youth Development Association. And I won't be prolonging my speech because there is a sort of shortage of time. So by saying this, I would like to end up my word. Thank you. Non dak langdam kali netum Langkajan pen chenglo ma netum Nilip Chokihola pen chenglo ma ladak Gorbung Tarapung pen chenglo, West kami, oh, Chinthong Amri pen chenglo an kami ke development puya bang netum ke damlong ke komsong lang. He kubom lang Karbi Anglong Autonomous Council atum ke ningje bom. Kachingthur hodai tame do, do pu ajoine tame Karbi Anglong ke kesung ke-un-e pen chenglo an sitame itum charthong charthong ansi kevan nang. Dak si chelang asai ano an sitame. Lasi lason pon netum tovar kave ajoine pen netum rat atum si song o nanglang ma. Netum belek belek hangphang asong atum netum si song o nanglang ma. Lasi penang an arat atum ke pubom mo, netum development nangji pubom, election kami pahai dunbom, pahai dunbom tame an tame rat atum aphan chenam ponpe. Lasi lason abang ke kadokave sitame Karbi Anglong arat atum tame ining kehonduk keduk ajoine, me lang kelele ajoine an sitame lapusi chechak nangpong pilo lasi. Lasi nelitum tame dak Lumbajong along, havar along sitame pen-an arat atum akesung thek alongsi itum ladak Ninanu pen chenglok, Langkajang pen chenglok, Langmili an pen chenglok sitame, Disama pen chenglok sitame itum pen-an CEM Tuliram Ronghang along sitame pempur alu pidam dam do sitame pangkrevi asonsi dak kaman nang matha dundun. Pidamlo pote lake klembomlo ke laso atovar ke puji. Klembomlo pusitame laso atovar abang ke lidam melo, thekdam longle. Non hum pharo isi sose ring do. Langkajang along. Dak sose ring. Sitame Langkajang amen pensi, keduk kelak arat amen pensi, penang an hadak ring hum pharo isi sose along hadak ketuk pon do. Sitame dak ke hum koi hum koi, hum ke bak si do. Keklemlo. Tame lapusi lang kinu longle ke lake chechak bom, chechak bom thilo rat atum ke. Sini kardom pajirlo. Lapen te pini dak chetong sar, hamphang asong do-an lapen te kethe keding manpeng kedo. Pini dak nelitum chetong along nangkok mate itum chetong laso along dam pini nelitum aphan kaita present pen nangphaponlo, lasi laso ningkan pho birth anniversary kechok pu along chetongdun nelitum kadokave ningje ong si lam ta asapso hiri hai lo. Lasi laso chetong along chetong sar ajirpo pi do-an aphan kami nelitum pen suri suri kardom pajirlo, kardom. Lasi keningje dam ning ke didi ke avelo, iphrang along penang an hamphang asong atum kami ningje ponlo. Lasi neli keningje ponji abang ke kaprek kaprek ningje ponpelo pini kachingthur development pu laso isi a-theme dak ketok ponlo. Lasi development pulotangte kopilo ponlo dak Karbi Anglong ma development thek ponlo itu. Kopilo change kedo. Laso along langdamlo pulotangte between proper Diphu town, 1 to half a kilometer laso angbong si kesiman ajahak kachingthur avarsai theklong pulo. Nani solar light kopi nangtarlo, ko nani tebok terai lapu tovar lata pudam pulotangte itum kachingthur ila-an si chingthur nanghelang. Dongdamlo pulotangte itum aphan kapanongpi non MOS atangka pen chenglok department along 1 crore crore tangka itum ningkan sunang le aphan, lapen te dak town and country planning pen itum proper town hall planning thur le aphan, itum aphan dak government pen itum aphan isi aphan do. Pulotangte itum dak thik amoing ke dak a-change masi avelang. Isan dongdamlo change lo dong Diphu along. Gari motor chui phun lo lasi change lo, lasi development lo. Kali, gari motor ke methang jumjum pen ko-an le chipatu, ningkan ko-an ko-an pen le isi akemang, nelitum lasi chupanglum chupanglum apoisa si pini ani gari mane chenam bang dolo. Komane hem chikimlo, lalo pule government si aphan hem reng kimpi kali ke. MNREGA ason son tovar lapen te IAY hem son son, pini pudam tangte ko pen tovar ke ai, LYDC office lapulo. Hem so ke tangte, ring ke tangte, thengamo mati. Itum dak lasi laso development aputhak kethanam lo pote isi a-sentiment pen ining oi meni hangjang dokok ti. Langdamlo ponte lasi non kedamtang ningkan ko-an pen Diphu rongsopi along itum dolo. Lasi itum ke non si me keplang lang. Itum ke hala Borbung Tarapung along hala pilo pudampo. Me akar la kaipho atheng pen chethek-olo. Amatsi me pen dak taro lo mang taro amatsi itum abangke bhare a-development involve lo. Lasi neli pen chuning neli lapen te kaike amat ta kaike asong ta pen neli chihak chitu dunji, nang se kachingthur alo asai dengponji, lapen te rat apharman si itum karjaplo apot, rat apharman si klemlo apot, itum si ejahak kechokche ke ri an ke rong asor aphan kami than apot pachini pon nangji, lapen te itum jongjong pensi pangtang pon nangpo, keklem kedam pon japon nangpo. Lasi rat akesung keboi along ke itum rat apharman si keklem pilo apot, lasi akemang ke alochona kari kita isi lo. Asong kaprek kaprek thailo, komane kaita, komane kaipo, komane hipa thailo, mane. Sami to arat akemang ke sibet ke ante. Nangli ta kaprek akemang kami to, kaprek akemang kami. Akemang helo tum akhei kesung pen chonangpo. Itum pen do nangpo plus itum development do nangpo. Lapen ke itum kopilo bilang pini ke, lahelo itum hemprek ke, Article 244A ta, laso logot itum riso nangpo. Ardi pi nangpo, bang riso thek lo. Itum ke political kali, itum ke social organization, as a social organization, itum nangpo ardi pi ne. Timi si lamang alam abangke, lapusi nelitum mathapon, lasi ke, ejahak, keklem kita aning along, alam abangke, itum alam abangke, chirang nang, non abangke hai, upen kebom KSA asong, hiri pen dolo, lasi ason hai tu, thekthe ason an ke, bidi sure chepachoi ning, charju ning, keklem kita aning koson ma, hamphang asong pulang te, lasi itum pen pulo, isi hamphang asong pulote, rong arong, message piponji. Non isi council along kopilo solipon. Ba itum dak, development aphan kopi council along kopilo pu. Laso message piponji ke itum arpu to responsibility lo ke. Itum thek pen chipi jai, chipi jai, ta nangne. Lasi, laso development along abangke, halo video abang itum abangke, pini pen. Nela, kaida to ningkan pho kechok arni lo, lasi ningkan arni, lapen te nelitum bidi sere, pima kechok kechok cheson an chepakeng di arni, than kibom di arni, lasi neli kechok arni abangke lahelo, neli kechok cheson an to neliphan, neli aphan bosi, neli theponlo, lapen si neli, lasi lauding. YDA mate Karbi Youth Development Association ningkan pho amang kethek, celebration pon pini mesen pen kepachun pon mate mesen pen kepaman pon along maiphu mate mai along nangchetongdun Themphang asong do-an, lapen ladak ke building alangtum Central Committee, lapen ke social media do nangchetongdun. Nelitum anta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi neli keningje-oi pu ason ta avelo, athe development aphuthak ta neliphan jongjong, Karbi bangpho le ason development alam ke aphuthak kaningje tanglo, lapen ke neli tame kaningje alam thikla anvelo. Pini ningkan pho, birth anniversary, laso celebration along, maiphu pen mai charipon alangli, Hangkeng Sangho. Lasi Kopi apotsi nelitum labangso asong amahang pathek nangkok ma, mate labangso asong nelitum kopisi pajam nangkok ma pulote lahelo je nelitum kapajam nangkok alam thik lahelo. KYDA mate Karbi Youth Organization isi labangso akeklem kedam, isi labangso ajat le klemon, ajat le damon, inutvet keklem kedam chunche, mate inutvet keklem kedam un-e. Thik halason kamatha athak si nelitum labangso KYDA atum hang pathek pen hala amoto along pusitame nelitum inutvet keklem un-e pu ajoine si nelitum halaso amoto along tame nelitum isi iri ke ot angthek do. Lasi halabangso keklem kedam neli kechun nangji, mate itum akemang kopima kechun nangji, halabangso abangsi inutvet keklem un-edetji pu aphansi labangso akachera apa kacheto tuli pu aphansi hala amoto along tame nelitum isi iri ke ot angthek nelitum bipon nangkoklo. Kopi apotsi KYDA, itum ajut nelitum bi nangkoklo. Isi KYDA Karbi Youth Organization pulote isi mo pen alangli khei amei abung kacharipon atum kese ahin le ningjeponlo isi. Y kopi apotsi itum bi nangkok, isi riso ejang atum aphan kangthurpon nangji. Thik song thaksi isi akachari lave pulote imena angbong tame keklem kedam akatiput teman koji. Thik song thaksi isi jur aphan kangthurponji. Pathek nang pari nang, kethekthe an putame itum buji sri than ponang, ingthur ponang, laso aphansi itum la Y abang pamili itum bipon kok lamthe abangke. Lasi KYDA, Karbi Youth Organization pu thek ilitum kaita, itum amen kepon halo. Lasi halabangso ningkan pen itum, ningkan 2019 ningkan pen, ningkan 2024 ilitum pu nangkesong bom vangbomlo, nangklem bom vangbomlo. Keklem kedamde, kechun kedamde, konane dokok tahai mene, Dokok hai mane dolo lake, athema keklem kechungche ke, non iphrang si itum ke-ong-an. Bang Saram Thepo, angdung ko nelo, achang cholo. Tame labangso achang cholo kali, angdung pateng lang nelitum, anuttin tin, mate bangphutin tame itum chupilo ke. Lasi, prekjam, prekjam asosel, kono toni pen, prekjam, prekjam. Amei phu pen tangdok, nangchetongdun, labangso abodi soi chethan along, bangphu tame itum labangso kemang kopi ma itum chini. Tame itum non mat ke itum ke 100% pen ke itum ke 30% ansi itum ke chun cholang, tame matha tame itum Karbi Anglong arat kemang mate Karbi Anglong arat akar-i ke non ilitum ke. Itum ke chesong unang lang, klem unang lang, dam unang lang. Kachingthur mo kopima, itum ke jut tum hai itum ke ingthur mo unang lang. Athema non ilitum ke ata boyok dambom lo ke. Thengpi thengphrang ason ra, sarva nai tangkong, sarva ra doan dola mali. Ilitum monit monor atum ke jugan chela porton ake. Lasi non itum hat, non itum kangthur phalangji, tiga pon phile itum ke dopilang. Ilitum social organization atum jongsi lahai itum japonpe, mumponpe pulote, non iphrang kevangji, hari tu jang itum hat itum japonpe lagi itum anpen itum labangso akachingthur along tame itum kejapon ahi. Kimung pon ibang itum akenangsot. Lasi pini itum KYDA amahang kethek dengpo kechok ami along labangso nangtum pekjam pekjam asong pen, luta le asong pen nanglok isi nangchok hapon, nangtum nangchetongdun apot ansose nangtum hang me choro par, ansose nangtum keklem kedam along tame ansose cherap chitu bonang. Pekjam pekjam a social organization tame, mate pekjam pekjam akong chubang tame, pekjam pekjam amephu atum aphan tame, laso pekjam tame, kethek apot tame, nangtum aphan tame isi lahai chini dak nangji pu lahai along ilitum chethan kali chimun kali si, sita ni pu along atum chetongdun aphan si choro par nangtum aphan. Kani joji tu alam thega lo, seta pini bang itum akenangsot alam san ne ko apot. Ilitum rat akemang along tame ilitum amuk a social organization det, a KSA atum det, amuk a pele a hamphang asong det, pele itum laso rat akemang along de kachesong nangji kali. Labangso akemang kachesong nang ke ilitum, ilitum Karbi si akur pekjam, pekjam pujong ke, seta anuttin Karbi ta ansi kecho ke. Thik lason athaksi itum rat akar-i kopilo, rat akemang kopilo. Apele a social organization le kopi kopi tame. Ilitum akemang ke Article 244A, lasi itum akemang ke te. Anuttin amonit tame. Belek jam, belek asong, pada pekjam, pekjam asong nangchesong tame, nang dara sakari, neli dara sakari. Thik athaksi, akura ke, kuna netra hen, kuna tong hen. Tahai ne, ta, nang ta ansi chu, neli ansi chu ke. Thik athaksi, akemang itum ke sive, lasi halaso akemang along itum akachera chitu abang itum ke, kenangsot lo. Lasi nelitum KYDA ahin pen tame, nelitum KYDA asong pen tame, Karbi Anglong arat akemang, Karbi Anglong arat akangchir akar-i along, kopisi akemang ma rat akachitu along tame nelitum jakong horang do-an pen, budi suri do-an pen nelitum laso Article 244 akemang along tame nelitum, rat akemang along nelitum, rat akar-i along nelitum chitudunji, jakong do-an, horang do-an nelitum chitudunji, athema social organization atum bete rat aphan karjap pi penang ke, rat aphansi keklem pi penang ke. Lasi labangso akemang along tame, pekjam pekjam asong tame, labangso akemang along tame itum isivet, resolution itum iklo ivet, tu pensi itum chesong pon thim nang pusi neli itum KYDA ahin pen pusitame si itum neli pon. KYDA pen, ya, kenangsot labangso asong pon. To labangso nelitum KYDA akemang, labangso nelitum KYDA mahang pathe nangkok ke lahelo je. Ningkan 2019 aningkan pen, pining an ningkan 2024 ingdeng pho kechok nelitum pini labangso asong mahang athek kaparjap arni lo. Labangso mahang athek kaparjap arni ma nangkok lahelo nelitum isi rat akemang, isi rat akangchir kar-i labangso kapapleng piji labangso akemang along sami nelitum kacherap chitudunji aphansi nelitum labangso KYDA nelitum mahang pathe nangkok. KYDA Karbi Youth Development Association, kopi pusi nelitum labangso klem komat pulote rat kemang along sitame nelitum an pen kacherap itu dun, lapen youth atum aphan sitame nelitum isi kangthur ponji, kosonsi nelitum labangso education amukha pen nanglok mate belek belek amukha pen nanglok labangso kosonsi itum kachingthur ponji ma itum Karbi Anglong angkang labangso youth atum aphan sitame nelitum kangthur ponji aphansi nelitum labangso KYDA abangke nelitum mahang mat kenangkok. Lapen halabangso motto along sitame nelitum inutvet keklem kedam un-e, mate riso jam he itum kangthur pon nangkok, mate jat akam keklem sitame labangso akacharap kacheto ke kenangsot. Labangso aphan masi nelitum la motto along sitame nelitum isi iri chor akangthek nelitum sitame bipon nangkoklo. Labangso hala motto along sitame. Lapen rat akang sitame Article 244A rat akang chirkar-i rat kemang along sitame nelitum KYDA asong ahin pen nelitum un-an pen rat kemang along sitame nelitum bor-idunji, lapen rat kacheto along sitame nelitum an nelitum jakong horang dote an sitame nelitum cherap chetodunji, nelitum jakong horang dote an. Kaiketa labangso rat kemang along sitame nelitum kachesongdunji, ke kata nelitum ke, nelitum KYDA asong ahin pen nelitum chesikding si kedo rat kemang along sitame, lapen belek belek a social concern sitame labangso kemang along kaiketa nelitum cherap cheto pensi nelitum keklem un-e akam an sitame nelitum pachun ponbom, mate angdeng hoi kili lan sitame nelitum isi akacharap cheto pensi nelitum kechun pon nangthek sitame nelitum pu chethek ponlo. Isivet asong nelitum keklem kedam un-e pu ajoine si nelitum kai sitame nelitum prekjam prekjam asong sitame kaita nelitum cherap ponbom, cheto ponbom. Lapen rat kemang along sitame nelitum an pen nelitum bor-idunji pusi nelitum KYDA asong ahin pen abangke nelitum kaita ready ding si kedo.